Shalom adik-adik. Natal sekolah minggu akan segera tiba. Siapa nih yang udah gak sabar ikut acaranya? Pendaftaran sudah dibuka loh. Abang kakak tunggu di Natal sekolah minggu ya. Mama dan Papa jangan lupa daftarin kami ya. Sampai bertemu di Candyland Christmas. Dadah. Shalom adik-adik. Natal sekolah minggu akan segera tiba. Siapa nih yang udah gak sabar ikut acaranya? Pendaftaran sudah dibuka loh. Abang kakak tunggu di Natal sekolah minggu ya. Mama dan Papa jangan lupa daftarin kami ya. Sampai bertemu di Candyland Christmas. Dadah. Shalom adik-adik. Natal sekolah minggu akan segera tiba. Siapa nih yang udah gak sabar ikut acaranya? Pendaftaran sudah dibuka loh. Abang kakak tunggu di Natal sekolah minggu ya. Mama dan Papa jangan lupa daftarin kami ya. Sampai bertemu di Candyland Christmas. Dadah. Shalom adik-adik. Natal sekolah minggu akan segera tiba. Siapa nih yang udah gak sabar ikut acaranya? Pendaftaran sudah dibuka loh. Abang kakak tunggu di Natal sekolah minggu ya. Mama dan Papa jangan lupa daftarin kami ya. Sampai bertemu di Candyland Christmas. Dadah. Tes. Horas Amanginang.
ala mulatama ibadah perminggota na di bagas coro nang na di inganat tabi mengikuti live streaming ta parade ma roha pikirata ta mulai ma ibadah ta maredehita sian nomor 122 ayat sada das tutulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata sito palangit dohot tanoon, tangan na do na jumadihon nasa na tinokpa, hatiuron dialito ni bana hiraulos, ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe, ibana menggulang-gulangi dia kaaek bilutna pergijang, huretana do dibayan aka obuni, mardelet-delet do ibana di atas habong nia logo, nunga di pauja ibana tanoon tu aka ojahanay, asa unang lalo-lalo sa liling-liling na. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasaha madalammu tu Jehovah jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, masay dinggado dito paho langit doho tano doho nasa isina, jaladang headi tadikonho ulaw ni tanganmu, pinuji magwarmu sa liling-liling na. Alabalga ni rohamu marhite Kristus anak mi, nung nga dibayan ho padan tu sa luhut na tinopami,
Jaladang hea dio seho padan naung binahen mi. Gok denggan ni basam do langit dohot tanoon aliyamang. Mula rata do asini roham. Jaladang mapasohotan denggan ni basam. Rap dohot nasa natinopam. Hupuji hami maho ali di bata ama. Anak dohot tod di perbadia. Sadarion di patupa huriam HKBP do minggu ekologi. Manang minggu hasadaon ni nasa natinopa. Pau bama adung dohot anggu nami gabe puji-pujiat tuho aliyamang. Pahisar ma tano naung tinopami. Naung sega alani hagi jangon ni roha. Dohot hamokuson ni jolmai. Marhite pakokopon ni Yesus Kristus anak mi dihau pinarsilangi. Say bahay mahami sa luhut na gabe jolma na tinopa na baru. Marhite todi perbadia. Amin. Tatangi humma pati ni debata di minggu sadarion, imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1936 bidu 5, taringot tu lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo, ditopa debatado jolma nang inganan parmianan, dohot inganan pangulon na di portibion. Ibana do napuna sude na mangalehon hangoluan, tusude na tinopanay, inganan pangulaw ni jolmay madarat, laut dohot hajak kajang, langit, ruang angkasa. Dilehot debatado huaso tu jolmay, lau paulihon portibion, di bagasan tanggung jawab nagok, ulaw ni Yesus Kristus do paluahot jolmay, nasa natinopay songon ni portibi on sadiri. Marhition, tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon manang melestarihon, sudi natinopa ni debata, asaboy ibana mangula, hipas dohot marsonang manang sejahtera. Taalo do akka usaho na manigay lingkungan, marhiti na manutungi, dohot na manabayhaw ditobak manang harangan. Taalo do akka usaho na mangalitohi aik, dohot awang-awang manang udara, nang aik panirisan manang limbah, na marisi rasun sian akka pabrik, marhiti so mga turehon halalaw ni aik panirisani, pola tahe manigay aik si inumon, suang songoni taalo do akka pencemaran udara na manigay parhosaan ni jolma. Paheba Pesalmen 104 ayat 1 dastu 20 tulu. Dohot pangukapon 22 ayat 1 dastu 2. Ido sahakna, atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nau bartu patiknai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amin.
tatopoti ma dusata martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami si topa sa luhut, ulido di topa ho tanoon nang sude pangisina, alay nunga gudang nasiga akatobak, sunge, tao dohot laut hinorhon ni dosa nami jolma, na makorhon ragam ni parmaraan, nang sahit tu jolma, nang luhut tu natinopami, asi maroham dihami, saise sama nasa dosa nami, jala pergugoy mahami, makalunguluhon lomo ni roham, say pakulingi ma, nang akapamarita ni negara dilihat portibion, asa nang nasida saurdot dohto parsidohot pauliulihon natinopami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi hoa umarhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoa umarhite sian akka hajahatonmu, au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriyokku, jala endang be hupaingot-ingot akka dosam, hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tajaha mahatani debata turpu epistel di mingguon, imana tersurat di Pesalmen 140 memuka ayat sada dastu 14 tajahan non marsika soring. Haleluya, puji ma Jehovah hamu ale akka sian banua gijang, puji hamu ma ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mata nyari dohok bulan, puji ibana sude hamu ale bitang akan namar sinodangi. Iko pujion nasida ma guarni Jehovah, ay madokon ibana jadi tertopa ma nasida. Puji ma Jehovah hamu ale akka sian tanoon,
akka binatang ni laut ro di sude akkalung. Hamu ale akka dolok dohot sude akka robean, hamu ale hau akka namar parbue ro di sude hawares. Hamu ale akka raja ni tanoon, dohot sude akka bangso, hamu ale akka pangarajai, ro di sude akka panguhum ni tanoon. Ikon pujian nasida ma guarni Jahoba, ay sasada guarnaido natibul di atasi hamuliaon nai, di atasi hamuliaon naido tanoon dohot akka langit. Ido sahana mertua do akka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Tahatidakom mahaporsiaw tay, songon nahitan didakon ni dungata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumupalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasaday, iman na tumun si Maria, nagawagabe santon de brabadia, andorang saubuhan, ido tuhata, na tuman bernit, di pauman silatus, na matatarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tumuturun ritanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manait surgo, laudu tu siaw meni debata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, di sini bana pamemula so tanoon, menghumi halat na mengulu dohot na mate, au porsea diton di perbadia, jalarong sada huria na badia, huria topana la Kristen akka na badia, do dasani dosa, do datai na mandok, mula menguluso dahang nong mate, do daun na surasuda. Amin. Tabigema pujian kor ina Kamis.
gabiin baru mahamu lu sol do. 1, 2 ya. Gabiin baru mahamu dungu ba pikiranmu Tabigema titing na masa di huriata. Tabegema titing di Mingguta Sadarion tanggal 20 September 2025. Goarni Minggu. Goarni Mingguta Sadarion 5 minggu pa 15 dung Trinitatis. Dohot topik minggu. Sude ditopa marhite Kristus. 2 Romawi nama ragam. Sada. Dana nasorang. Nunga di basa-basa hotuhata. Sada dana boru di keluarga ni Amang Harrison Jaya Uliam Marpaung. Inang Julita Manurung.
Nah di hari Senin tanggal 25 Agustus 2025 sian week 20 sia energena 25 10 10. B. Sada dana boru di keluarga ni Amang Sulaiman Simanulang Inang Lita Sari Hutabalian na di hari Rabu tanggal 10 September 2025 sian week 10 energena 22 sada 5 47. C. Sada dana bawa di keluarga ni Amang Darlis Simajuntak Inang Rohani Tapu Bolon na di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 sian week 20 sia energena 10 sia 10 tolu 62. Ipas doda danahi rap dohot natorasna. 2. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Leon Jonathan nahampun anak ni Amang Dos Mansius nahampun dohot Inang Arlina Barus nahinan ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota sian uik 10 sada. Dohot Orwana Sindawati Limbong boru ni Amang Rasman Limbong dohot Inang Notaria Pakpahan ruas ni HKBP Simalopuk Resort Laihole nunga majalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 20 September 2025 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon di Patupa ima hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Masuk pukul siawip. Patoluhon ruas namoding. Nah di hari Kamis 25 September 25 nung ngajumolo marujungolo amang majelis parlagutan Manik umur 56 tahun sian uik 26 onom 2. Makabaluhon Inang Diana boru Pajahitan. Rap dohot 2 halak yanakonna. Debatama na mga pulisude keluarga na ditinggalhon. Paupaton parmingguon minggu keluarga. Di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Patupa Huriata do parmingguon minggu keluarga di Ganu parmingguon jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhite amplop naung di parade Huriata tu Ganu keluarga. Danas si pakeon pangaradeon tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudula mana sa keluarga jala masoho jolo parmingguan remaja dohot sidi reguler. Tapasaha ma pelean sada A dohot sada B adorang sojamita. Jala pelean 2 dohot pelean keluarga marhite amplop di pasahat tu jolo duk sipul jamita. Na palimahon parjamita tamu. Sadarion Minggu tanggal 20 September 2025 na makobasi parmingguan pukul 8 ima Inang Pendeta Riswanti Panjaitan MTH saluhut ruas parhalado dohot pangulan nagoktiki pasahaton mauliate pakobasion nasida. Pangonopon retreat week 20 tolu. Hari Sabtu 1 Minggu tanggal 27 September 2025 ruas week 20 tolu naeng Patupahon retreat maringanan di New Kartika Hotel and Resort. Cisarua iman nani uluhon ni Amang Pendeta Sardono Siburian STH dohot parhalado week 20 tolu. Saya diramoti Tuhan ma ulau ni pain sangap di Tuhata. Pitu pelayan magang. Nunga di jalo pelayan magang na margoar MC Bagariang SSI Teologia makobasi di pos parmingguan Jayanti. Na pawaluhon sosialisasi pesta gotilon HKBP Tangerang Kota. Hobar tu haputusan ni panitia pesta gotilon
doho sermon parhalado tanggal 26 September 25 i. Sada pesta puncak Minggu tanggal sia November 2025. 2. Padita Parjamita pendeta mengatur manurung MTH. Patuluhon komitmen ruas di Pasahat Situa Wik nalu mabatna di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025. Asa boy di tiktiko di hari Minggu tanggal 12 Oktober 25. Paupaton di akar ruas na berminat gabe tenan UMKM di acara puncak boy makubungi panitia Nyonya Siregar Riris Borusi Majuntak onom 2 ono 853 sada 2 walu pitu walu 08 napalimahon. Hadiah door prize utama 1 unit sepeda motor, dohot hadiah menarik lainnya. Paonopon harga kupon door prize 10.000 per lembar. Papituhon sati-sati 1 juta rupiah. Dohot tadok godangna tolu manang 5 tadok ganup uik. Napa waluhon ganup uik patupahon silua na dibagi gabe 2 paket silua 1 jenis makanan. Napa siahon pelunasan komitmen na lumabatna di patupa di tanggal 21 Desember 2025. Napa sapuluhon dibuka kesempatan memasang iklan foto keluarga senilai 5 juta rupiah per foto di buku acara. Pasiahon open booth Livin Mandiri. Sadarion Minggu tanggal 20 September 2025 Hobar meningkatkan pelayanan do mutusi Bank Mandiri cabang Tangerang membuka stand open booth Livin di area pelataran parkir Mamuka pukul 8 WIB sahat tunasidung. Napa sapuluhon piket bulanan. Piket bulanan di bulan Oktober 2025 Ima Amang Pendeta Sardono Siburian STH. Angka Romawi Tolu. Koinonia manang pelayanan persekutuan. Sada. Seksi sekolah minggu. Pendaftaran Natal sekolah minggu. Nunga dibuka pendaftaran Natal sekolah minggu. Nah di Patupa di tanggal 21 September 2025. Link pendaftaran nunga disagihon di WhatsApp grup kelas masing-masing. Diaka orang tua naso masuk di WhatsApp grup kelas boy ma menghubungi kakak sekolah minggu. 2. Seksi pemuda. Sadarion Minggu tanggal 20 September 2025 Borhak Donaposo HKBP Tangerang Kota lahu madohoti pertandingan futsal di acara parheheon HKBP Taman Mini. Tatangyakon mana sida asa di bagasan hahi pason. Patuluhon seksi perempuan. PA seksi perempuan di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 pukul 17 WIB di Patupado pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja. Pinang Rido tu sude punguan Ina Kamis, Ina Maria, Ina Hanna, Ina Deborah dohot sude perempuan sian ganukuik asaria madohoti pertanyaan ni. Nama kobasi ima perempuan sian uik pitu. Napatupa kor punguan Ina Kamis dohot napatupa konsumsi Ima sian uik 20 sada 22 dohot uik 20 tolu. Kunjungan gerejawi Kor Ina Maria. Di hari Minggu tanggal 20 September 2025 di Patupa punguan Kor Ina Maria do kunjungan gerejawi tu pos parmingguan Cirarap Resort Bonang Indah. Na diuluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauruk. Saya diramoti Tuhan ma ulau ni bain sangap di C. Kebaktian Padang Punguan Ina Deborah.
Di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 di Patupa Punguan Ina Deborah do Kebaktian Padang na niuluhon ni Bibel Pro bertauli hutauruk. Maringanan di Mahoni Bunga Sentosa Serang. Saya diramoti Tuhan maulau ni bain sangap di Tuhatta. Paupaton seksi ama. Retreat Kor Ama Huria. Di hari Sabtu saat Minggu tanggal 27 September 2025 di Patupa Punguan Kor Ama Huria do retreat maringanan di Villa Limbong Bogor. Nani uluhon ni Amang Pendeta Marido Purba MTH. Saya diramoti Tuhan maulau ni bain sangap di Tuhatta. Palimahon Natal gabungan kategorial. Hobar tu persiapan perayaan Natal gabungan kategorial. Manang seksi perempuan, seksi ama, dohot seksi lansia, do mutusi di Patupa do pembentukan panitia Natal gabungan. Jala pinangidong matu BPH seksi lansia, BPH seksi perempuan, BPH seksi ama dohot Dewan Koinonia, Paniroy, Lau Madohoti, rapot pembentukan panitia Natal gabungan. Na pinatupa di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 pukul 10.30 maringanan di konsistori. Angka Rumah Yopat diakoni pelayanan kasih. Sada pengambilan nilai. Pinabotohon matusude orang tua nanaeng majalo nilai agama naung ditotopon huriata ima di hari Selasa saat tu hari Jumat pukul 10 WIB saat tu 10.5 WIB di kantor gereja dung di pabotohon tu ganup wali kelasna. 2. Rapot evaluasi di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 pukul 10 siang WIB di Patupa Dewan Diakonia dohot sude seksi do rapot evaluasi maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. Do mutusi pinabotohon matu sude Dewan Diakonia dohot seksi asamad dohoti rapoti. Patoluhon ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu 100 sia halak ruas dohot selamat ulang tahun pardonga saripeon tu 21 keluarga. Hata ni debata madok saya dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakami Pesalmen 20 ayat 5. Tu sude ruas namar sahid saya dilehon Tuhan magogo dohot hai pason. Hata ni Tuhatta madok saya homa pamalum au ale Jehovah asa tung malum huilala say homa mangurupi au asa tung dapotan pangurupion au ay hodo puji-pujioku. Jeremia 17 ayat 14. Songonima tikting di minggu tasadarion dia katikting na sojinahahon nuai tajahama di buku acara digital na usaha tu grup WA ganupuik molo adong akan hurang takas di panuratonon dohot di pajahaon ni tiktingon di patakas matu parhalado di wiktabe manang tu sekretarit ni huriata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tuhatta mapakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lao patupahon akka ulau na denggan di huria bain sangap di tuhatta horas. Surat Narosian Pusat si jahaon di gereja. Surat Pastoral Eporus di Minggu Ekologi. Madapoton napinar sangapan. Amanami inanami ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan di inganan nabe. Asini roha madihamu dohot dame nasian di bata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Ditolopon huriata do hari Minggu sadarion tanggal 20 September 2025 nagabe Minggu Ekologi
HKBP parhitean ni huriata maka molatehon panopau ni debata di langit tano dohot nasa isina songon natar surat di sada Musa ayat sada ayat 30 sada dungi ditilik debata ama sude natino panai jadi nunga denggan situtu alai nunga lam sega akan natinopai alani hatak kangon dohot hamokuson ni jolma dohot korporasi perusahaan na manegai jala mengeksploitasi alam na makorhon tu krisis dohot kerusakan alam nunga godang masa binaena alam na ni krisis ekologi isarani tanah longsor banjir bandang dohot perubahan iklim nama bain mangai jala marukil aka jolma pangisi ni luat na hona bencanai terjauh do huriata hobar tu konvensi HKBP 1996 bindu palimahon kebudayaan dohot lingkungan hidup lao majaga panguluhon dohot pauliulihon akan natinopan ni debata asaboy jolmai dohot mangula ulaonna hipas jala marsonak-sonang jala taalo do aka usahon nama negai lingkungan perusahaan alam perusakan alam marhite nama negai manabai hau ditobak manang harangan dohot nama ngalitohi aek pencemaran air dohot awang-awang anang pencemaran udara nang aek panirisan nama risi rasun sian aka pabrik nama negai aek si inumon dibaheni husosoi hami ma sude ruas ni huria dohot parhalado asa parsidohot pauliulihon natinopa ni debata merawat alam ciptaan Allah marhite nama jaga haulion dohot hayason na ni alaman ni jabu dohot lingkungan ni gereja sungai tao dohot mangurui sampah plastik tahari koton ma nang namanuan hau dohot aka bunga-bunga pe nama boan haulion dohot haisaron Tuhan Tuha somalhon ma ta somalhon mangolu namar sabamon jala natoktong makamuliatehon dengan bahasa ni debata sa di pasu-pasu debata manasa ulaon dohot pabahenata nadinggan lao pauliulihon dohot majagahon akan natinopan ni debata asa sude jolma dohot akan natinopai rak memuji debata pesalmen saraso 40 ayat saja 114 selamat merayakan minggu ekologi debatama nama dongani hita tabe mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan tanda tangani pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Mandate tabegema pujian kor inahana
Marede hita sian bukuede 116 laos tapasa ma pelean sada A sada B dohot 2. Sudah
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhut na amanginang. Tatanggihom majolo hatani debata jamita di minggutta minggu pasak 15 dung Trinitatis sekaligus di guari huriatta do mingguon parningotan minggu ekologi mangaradoti memelihara alam semesta. Hatani debata mama kulingi hita nagabe jamita di hita natar surat di surat ni Apostel Paulus tu huria Kolose bidusada ayat 15 Rodi ayat 20 hujahama di hita ibana do suman ni debata naso taridai na parjolo tubu sian nasa natinoppa. Ai marhite sian ibana do ditoppa saluhutna. Na di banuagijang dohot na ditanoon. Na tarida dohot na sotaridai. Akka habangsa, akka harajaon, akka gonggoman, akka parhuasoon, saluhut na ido ditoppa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana. Jala di jolo ni saluhut na do ibana, jala saluhut na ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi imahuriai. Ibana do permulaan naung parjolo tubu sian akan amate. Asa ibana parjolo di nasaluhutna. Ai ditottuhod de matado, naeng maringanan di bagasan ibana sadok hagugok nai. Laos marhite sian ibana do, padingganon na tudirina saluhut nai. Nang akka na ditano, nang akka na di banuagijang, dung di patupa dame marhite-hite mudarna sian silang nai marhite-hite ibana. Ido sahatna. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus. Huria Kolose na maringanan di huta Kolose bagian timur ni Asia na mekmet. Ima sada kota na tarbarita jadi sian desa nawalu do ro tuson mangaratto. Godang doi naung Kristen sian luak nabe sian asal nabe. Adong naung Kristen namar haroroan sian Yahudi. Adong nang akka nasian huta Roma, nuaing ibu kota Italia. Dang si Paulus pajongjokon huria di Kolose. Alai ala di hilalaibana do tanggung jawabna mangaradoti manang mangajari unang lipe pangatusion, unang pilit pangatusion taringot tu Yesus Kristus Raja ni huriayo. Di paborhat ibana do tu si akka pangula nagoktikki. Nakpeso ibana pajongjokon alaitung di argahod do huriay. Ay dietong do isongon tanggung jawab na lao pauliuli huriay. Dang macadi aposteli tu mangyakon huria Kolose arian nang borngin. Sai ditangyakon do. Ulinaya tiyak kamanginang molo pangula
rak martangiang dohot ruas ni huria, sian inganan parpunguan manang sian inganan masing-masing, sian ganup inganan nabe, ruas manang yakko parhaladona manang yakkon ruasna, macayuli ai samalo-malo ni pangula ni huria molo so ra. Huria itu mangyakotsa magopodo na ni ulana. Alay molo hurang sikop pe ulaon ni parhalado ala keterbatasan. Alay nunur ditangyakon ruasna namar nidok situtu, namar lapatan situtu doi. Ido didok di ayat sia dohot ayat 10, dang masohot nak kami tumangyakon hamu. Molo di Jakobus namar gugos itu tudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Tarbarita do uli ni ngolu ni parhuriaon di huria Koloseon. Sarupa do huria Koloseon do huria Filipi. Natogu haporseon nadang mura tartai tupoda haliluon. Mereka kokoh, tidak gampang dipengaruhi. Dungi radot manarihon narikot di tongani huria nang di parhalado nape. Dia kapar barita nauli. Dang makulit. Tabbani tangyang nasidabe manangyakon huria parhaladona donganna disarihon akan narikot dipakobasion ditongani huria. Tarbarita do uli ningolu ni parhuriaon nasida. Tarbarita do nang toras ni haporseaon. Parbueni holong nasida, songoni nang di hahohot nasida marpakirimon tutu hatta. Molo HKBP Tangerang Kota pe tarbarita do di haulion, di haburjuon, nauli lagu do hita. Jala tarida do di panari hotta tu HKBP. Molo di HKBP akamanginang atik buarang di boto hamu. Sian namar ribu-ribu huria. HKBP Tangerang Kota 10 besar naubalga manarihon HKBP marhite sentralisasi. Amin. Jadi ngatar barita hita naburju. Ala live do minggu pagi do hot siang, jadi dak pola hita pa buah-buah di boto nasida do. Habur jota pasitu jota laho membangun, nak pegodang akka sisari honotta di tongani keluarga tabe, mangihut sisari honotta di tongani huriatta, alay dang matat ungut-ungut, tapi semangat membangun keluargana, baik di ekonomi, jalanang ditarikon untuk membangun huriana. Jadi akamanginang molo di wartaho penakik termasuk do pesta kotilokta, unang macari hita mabahen naringgan. Ay di balik ni akan naringgan na taulahon, manupak do di bata, jala tarbarita hita nang tuaka, luat na asing, gabe holong rohana, lomo rohana midahita. Taringok na majoak ka mangina. Ala sa taon nai hami pensiun. Ngay tergodang madok adiga kamu passion yun na. Asa nek tuson. Ala tarbarita habur jota. Jadi marsigulu do. Las doroha molo tarbarita dihaholongi manang sahat barita tu ujung ni portibion ala ni haulion haringganon songon kolose doho Filipi.
alaya dong do huria terkenal alani hatakangonna. Badi luakta di negara taung gudang doi. Dang mabuan pasu-pasu tuna humaliangna. Ido ubahenna sai di sosohod do sia tao tu tahun satu tikinan yang ro misi ni HKBP membawa berkat bagi dunia masyarakat sekitar dohot tu natinopa di nahumaliak kita amanginang hita na pungudi son akup ni haburjuon ni huria koloseon di BG jala di boto si Paulus dona masa di huriai marhite si Epapras guarna. Songon informan nadenggan jala akurat objektif do si Epapras pasahaton barita nani ida nabinegena sian huria kolose di pabua tu apostel Paulus. Dan adong na dikarak-karang. Dan adong na ditukak-tukangi. Dan adong hoax. Dia nani idana na binegena nani alaman na ido di Papua. Parjolo naking di Papua ibana do haburjuon. Kesetiaan hatoguon ni haporseon na sida. Alay las huhudo di Papua partubur ni parpoda nalipe. Ajaran sesat. Naro sian masyarakat sekitar di huta Efesus. Ima sian ajaran ni gnostik mistisisme. Namadok Yesus natar silangi sahalak na tudos tubuhina do alai muba sakidok mata. Manang Jesusi dang manoktong. Didok do petahe ia Jesusi natinopado. HP saluhuna do ditopa di bagasan Kristus. Jala ido topik di minggu tasari sadarion. Segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus. Di hatabatak didok sudedo ditoppa debata marhite Kristus. Lapatan na kamanginang molo tajaha di Yohanes sada ayat sada dimulanai nunga adong hatai. Jala debatado hatai. Ima nasaur tu debata. Lapatan na dimula na hata do gabe jolma dungi muse di panopaon ni debata di portibion langit dohot tano dohot nasaisina di dok ibana do di sada musasada ayat 26 beta itatop pamajolma. Tumiru rupata. Tudos tu pangalahotta. Debata makatai tu dirina. Jadi di bagasan debata ama namano palangit dohot tanoon ido Yesus. Ido toddi parbadia. Ido ubahen naridok, debata namano pa langit dohot tanoon, Kristus ido suman ni debata. Rumang ni debata, wajah Tuhan, ima jolma. Jadi, hita jolma tumiruaton rupa ni debata. Jadi wajah kita ini adalah wajah Tuhan. Adalah wajah Kristus. Di bagasan hataido Kristus najumolo sian saluhut natinoppa
jala Kristus dang natinoppa. Ay debatado ibana di bagasan Kristusi. Ibana do na manoppa langit dohot tano dohot nasa isina. Asa tuhatta Jesusi dada natinoppa. Ido hapor seotta. Jala ido panidangion ni huria na di Kolosse. Nak pero parpaham gnostik mistis. Natinoppa do Jesusi. Anani dang bui sobaon natinoppa ni debata ni nasida. Laho mempengaruhi asa meret nasida huria Kolosse sian nama kaporsiai Kristus. Ala paham gnostik mangatusi manada debata hanya memakai rasio pikiran parbinotoan na sendiri. Parbinotoan na do di patujulu. Molo adong akka halongangan na so dapot dia tusi daktohoi menurut nasida. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus. Marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di banua gijang dohot na ditano na tarida dohot na sotarida akka habangsa harajaon akka gonggoman akka parhuasoon ninna di ayat 10. Gari akka suru-suru appe natinoppa do jana suru-suru appe ikon marsobba tu ibana tu Kristusi. Di jolo ni saluhut na do ibana, jala saluhut nai hot di bagasan ibana. Ia ada terlebih dahulu dari segala sesuatu dan segala sesuatu ada di dalam dia. Didok di ayat 10 itu naking. Lapatan na manok tong do ibana. Hian nuaeng nang sogot hot do hadebataon na dang muba. Nunga ado kiat Yesus adorang so ojak do pe portibion. Ibana do tahe parmulaan ni sadok nasa natinoppa. Tumiru ibana tudos tu ibana asa dirajai deke akan di laut. Asa dirajai jolma akka deke na di laut, doho pidong akka na martonga-tonga langit. Dohot akka dorbia, rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok, akka na majirir di atas tanoon. Imasada musasada ayat 26 nakingannya. Hurian itu hatta Yesus Kristus do ulu ni daging. Molo didok naking diturpukon ulu ni daging di ayat 10 lui. Garejodo, huriodo, pamatang ni Kristus. Daging, pamatang Kristus di portibion, ima huria. Yesus ma ulu. Kepala, raja di huria. Yesus do namangatur huriai. Hobartu uluido, hobartu rajaido, sude gulmit ni ruas ni huria. Di baheni akka manginang didok diturpuk taon akka nama tepe hehe do di bagasat Yesus. Ibana do pusat nasa gulmit ni ngolutta, pusat ni huriai nang sadok natinoppa. Disilangi do di patupa perdamaian di nasaluhukna. Silangi dada holan narikot tujolmai. Alai huhu do mabuan haulion harmoni tu sadok natinoppa naung sega. Marhite jolma naung hinokop nak tinobus na pinauli ni debata marhite Yesus Kristus disilangi ganup akka na porsea laos hita do tangan ni debata pauli-ulihon akka na tinoppa na asing. Didok
Ratu Elizabeth songonon. Manang ise na manegay portibion, songon na masa di India na Zulu, disegay akatobak, diparupakon na sahaw, tapi tidak ditanami kembali. Di sido dido ibana, ise na manegay tobak, ise na manegay lingkungan, na manegay alam, na membunuh diri na sa diri do ibana di siya. Dungi di do ibana mamuse. Tarida do jolma di na humaliang hutana. Molo dengan do lingkungan, dengan akka suasuanan, dengan akka pahapahanan, songoni nang na di aek, na di darat, na di laut, na di tao, na denggad do jolma pangisi ni luati. Alai molo gudul do, molo hancur do, gabe sotarida be haulion ni hutai, dang nauli na denggan pangisi ni hutai. Jadi ternyata tanggung jawab HP dilehot tu jolma do untuk menata, mengolah portibion. Ido ubahen na ditoppa debata jolmai sebagai mahkota ciptaan, tuhita do dilehon huaso. Laho mangarajai paula-ula portibion hobar tulomo ni rohani debata. Mangarajai na marlapatan merawat, menata pauli-ulihon, asa bersinergi, asa harmoni uli, parsaoran ni jolma dohot alam. Ai haulion ni alam menentukan hidup ngolu ni jolma di sekitarna. Molo sega lingkungani, sega do nang lingkungan termasuk jolma pangisi ni hutai. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Minggu tasadarion, minggu ekologi do di HKBP. Tumatangis hacitan mangaido alam semesta. Lamsega secara bertahap lumobi di bona pasogit akamanginang. Masa banjir badang, erosi, pencemaran lingkungan nang alogope. Natuan itu adong maskeron. Holan keluar riba saja bu di Porsea ikon dipakai ma masker nih ngomma. Gok abu hola 2 hari dope logo hari ngator abu gok mamulus kendaraan terhabang abu. Sahat tu bulung isuasuanan, sahat tu eper ni jabu. Gari ada tu piring dahani pesahat do. Ima ngerina nuaeng alam tangis do lumobi di bona pasogit. Alania kamang inang hita na pumudison ati bohado pe adong tanot tadisan suani hamu. Akkahau peta hosuak kamu asa hijau asa sehat hutatta. Di dok peneliti ganuk tahun hurang lubi 100.000 kilometer persegi ma tobak di babat. Ganu pari tolu jenis spesies suasuanan jalasada spesies fauna punah habis. Di hutanami pe akamang inang ngamau luluan isarani hirik. Ngamau luluan itadamu do hirik. Molo di son dapat tamu na dope. Maruang doi di bagasat tano. Songon natabudo begio soranyo nik ninna. Itu. Bulung-bulung do ditaruh itu ruang nai si panganon na. Daun narata. Sikke pe, ngamau luluan ni, sikke. Arang di boto hamu berake akan oposoon. Di hauma sikke.
tabu doi saokon. Ido makan ni bana jolo tikirim aja. Huridap pe, tadamu do huridap. Maruang doi di tano ido naga bejunggu. Si paitok pe, tang dapok be di hauma doi. Si paitok natabuan ni arsikon. Rapak-rapak do bersahabat do dekke Palatima. Palatima perarang tadda hamu ke? Oi tadda pe. Mulak maju hamu tuhu taberek kamu mari hauma idang adong be. Lam moru aek natio, lam sumurut mutuni aek di tano, di tao, di sungai nang di laut. Songoni nang haupe, hau nauli do godang di hutan tahian, noeng dang adong bay, ngadigati do ekaliptus. Adok kiad do sapinur, sada hau nabagak di bawah napasogita, denggad do perhau mabahen aka lamari puruman nauliano, dangolo busuk. Sampai kiamat dangolo busuk. Alamar miak don, ala itu tuh murah tertutung. Dangadong be, marati pe dangadong. Anggo marati rata tadda do pe. Hamijo penung alampuna. Hape ido mata seharian di Tapanuli na jolo, apalagi Tapanuli Utara. Termasuk kau na pinasikolahon ni Hamijo do. Alay dangadong betobak namin waeng. Artina Hamijo ni dangadong be ngahabis ditabay. Sotul pedak sadia be. Palia, lacat, tangadong be. Ngahabis, paling ma di pinggiran ni pekarangan ni Jabu adong. Anggo di ladang tay, di kobut tay tangadong be. Imang ngirinan waeng akamanginang. Songoni nang fauna, pidong si bahuwe pedang adong be. Pidong atat, si lopak karangan, at tualu, ngapunah, onggang apalagi, onggang. Dito makidoy marasar, alay-alas wadong behaw na balga, punah ma. Duhak ka na asing dope. Nung nga jot lupa jolmay di tanggung jawab na. Gabe mangarajumi dirina songon Raja Paduha. Hiada dibagi hamu Raja Paduha. Raja Paduha holan na goyang-goyang kaki doon di kursi harajaon na. Dang mamikiri rakyat na. Songonido nang di partikiano nunga godang jolma songon Raja Paduha so mamikiri lingkungan na alam. Termasuk dang mamikiri masa depan ni akka pinoparna. Molodak kita mangai sonari akibat alam yang sudah rusak, mungkin generasi kedua, ketiga siak kita akan hancur. Sega nasida. Dungimu se dang parduli be jolma termasuk harajaon. Ate harajaon, parhuaso, mamikiri narikot di bangsona rayatna. Hona diri na nama di paburnang-burnang. Dungi bersilak lidah, macegudang, main di kata-kata, tabahenat dangadong, olak kata. Asa akka parhuaso raja holan mamikiri dirina alai rakyatna dang. Diamu akka manginang hita na pungudison. Tugas tanggung jawab ni jolma nakpe di paloas di Sada Musa 2 ayat 15 dilehot tu jolmai huaso. Paula-ula dohok mangarajai natinop pana asingi bukan berarti lomo ni jolma laho mangeksploitasi portibion.
Alai mangaradoti jala mangaramoti do. Tudos tupamijam do. Dengan hak pakai. Manang panompang di bus tanpa bayar. Songonido hita. Portibion jabutta don. Alai na manopang do hita. Ngapini jam di sigai musibah hama rohani na punasa. Nga manopak tubus na baga dicoreti. Manang ditanggingi sprena gari hordenna. Dicoret-coret. Bohama na punasa ipakilalaan na. Tahilala majo. Talehod diingani na asing bagasta dakpola dikutip sewana. Alai taida gok coretan. Dang nanggo dirawat, dang dipauli, bohama pakilalaat pa. Songonima pakilalaan ni Tuhani, magupu mamereng jolma na say hosuk naking didokon. Laho menikmati portibion. Nakiningan taide hodo 500 sia. Tabayak kung majuhujaha majuak ka manginangda. O debata tung longang dorohaku molo hubereng natinopami. Saluhu bitang hilap doho ronggur maka tidakon hasanga pommi. Maredau Tuhan mamujiho o debata sangap doho. Boy do pehita. Betul-betul menikmati edio di partikiano. Apalagi dongata na ditubaan. Ay boy do pedi berek kalaki bitang. Dohok mataniari bulan uli. Dang buy be. Ay holal 2 hari logo hari. Maniltak do mataniari. Seolah-olah gabe musuh mataniari. Mohop. Tabba biaya. Ay nga gudang tapanuli no yang nasohiahian marase nga marase be. Lau biaya tu si. Nga gudang. Nakiningan di acara minggu tay ima takpola ni dok guarna natapaloas do akan nahosuk di haulion ni portibio di segai di loas parta panuli gabe sega manuai awal nai memang nikmat di tahun 1927 saya huingot dope. Itor dilehon molo adong sa hektar tanona dilehon ditikii mar 10 juta tahun 27 orang na binoto begorang ni ida. Ito masya dulu mga lehon. Hanya nikmat sementara tapi dampaknya kemudian saunarima. Didok muse mula de muse tano otto hamu ninna bah marsigulu metto anggo 25 tahun do di kontrak satu kidoi inarohana. Marsigulu marsiadu mangalehon. Menggek metong gaga ada guarra. Manjama panuhor. HP dung di padus-dus di bleder sude, di beko, di ekskavator, di parata, di suak kau sehali 2 hari 3 hari musim dang ditadda bedia tanona. Dia matanom mololinna tang diboto ay suadong beperbalohan. Tidak ada lagi batas. Gabi marsigulu ma. Tanokku doi inna nadiba. Tanokku doi inna dari perbadaan gabi dilehom itu pangkong gomi. Dang mula betu nak punasa. Dak kasol-solan. Nazulu doi tahun 83 84 baga-bagai. Alay dang boy be. Jolma pe na mangula ditikki ngamar lauro. Dang diboto be di dia batas. Jadi olo dosa da oppu na bidakyat tanona dang adong betanon nasida. Ngadiolgap. Daktari da ngarata. Eukaliptus nama disi. Alania kamangin nang huriat ta HKBP hobar tupoda ha porseaon tahun 1996 tugas dohot tanggung jawab tado mas suarahon
asa tu panggonggomi na berkompeten paulakon ekosistem ni alam di hutata nang di bangsot taon unang gugo mababat digohi mabaga-baga na moloy ko di paula doy baunang ditadikon tarulang songoni alania kamanginang sa halinari hudok tu hita na pungudison ala sadarion minggu ekologi ati arong do pesat topak na ibe tanot tadisan tarawa may na keluarga tata suru manuani kiripam mabibit sianon manang pasibibit ay na mabangun bagas ni debataro hita ima portibi na taingan yon peredo o siya dibana unang gola pere alay disigai jolma na di portibi on juddo hacitdo ngerido pakilalaan ni napunasa bagas dilehon gratis diingani HP disigay. Ima amangin ang tugas dohot tanggung jawab ni hita na pungu di son nang tuak ka keluarga tape manang di dia asa tapabuay. Di pekarangan ni bagas tabipe adong de petahe bagas ta nang goa pala sa dapot ni bunga dang adong di pekarangan ni jabuna. Bunga di suan tangadong ate ang golya buy do adong pekarangan nautik itor say di sorohod do mabay bunga di si sopi petahoy di pasirap siram luja ay memang mangalehon kesegarad do itu na mangingani jabu di sekitarna jadi molo sude ruas ni hakayupe tangerang kota manuan akka polak nabe pekarangan di jabu nabe tanaman hijau termasuk mahita HKBP ruas ni HKBP Tangerang Kota membawa berkat bagi masyarakat lingkungan. Alani tahanguluhom maya kamanginang mulak kita sianonan non itertaulahom may. Ingot tamuma minggu sadareon minggu ekologi memelihara semesta alam karena alam itu juga adalah ciptaan Tuhan. Jala hita do disuruh debata laho mangula-ula, mangarajai, mangaradoti, menata, memelihara. Amin, martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho, di paingot to hami. Asa huat tu si hami, ahado tugas dohot tanggung jawab nami songon mahkota ciptaanmu tuhami do di pasahat to nasa natinopami asa rajaan nami tataon nami ramutan nami asa manupak tunauli parbue ni natinopam jala makorhong ngulu silas niroha dihami jolma natinopam. Ale Tuhan, say patugu nang haporsiyaw nami, marhite toddim. Unang murah hami tarela, tu hagiot hamokuson ni portibion. Laho mangela hami, asa parsidohot hami laho manigay alay marhite haporsiyaw nami songon haporsiyaw ni huria kolose naeng tok-tok kami mian mangula di bagasan hatam paholang masyak kami ragam ni akasibolis na mangajari mangela hami mangalaosi patikmu, mangalaosi hatam. Alay tod di mima solukon di hami be. Asamar situ tu hami mabahen na denggan. Ditongani ngulu nami si ganupari. Ditongani bagas. Ditongani lingkungan. Di pekarangan. Di ladang, di tobak, manang di hauma. Asa husuak kami akan nauli na denggan paulakon naung sanga mago
siat tonga-tonga ni lingkungan nami, lumobi huta nami, di bona pasogit, mulak muse marhajek karon uli, akka parbue nang akka pidong pahapahanan mangulu martata mamuji pasangapo rap dohot hami. Pasu-pasu mahuriam HKBP Tangerang Kotaon. Name met rori nama gudang rap dohot sude parhalado ruas ni huriam saya ramoti patuk narikot di hami si ganupari. Sai ramoti sude akka nahu ula hami jala pasu-pasu asamat jadi. Patulus gogo nami, rohana pikiran nami pasauton, narikot ditongani keluarga lumobi di Huriamon. Na sedang mardalan akka pembangunan, asa tung lam sikop, parhudul nami, inganan nami mamuji pasangapo. Ale Tuhan, sai pasu-pasu ma, portibion, dohot nasa isina. Todimima mengajari saluhut hami jolma na di portibion asa marroha paulihon pasuakon haulion ni portibion unang terjadi pemanasan global di portibion suak songoni unang terjadi be akka banjir bandang nang akka ari logo na mangalehon kegersangan di tongani naniula nang dingulu ni jolma. Ale Tuhan, urasi hami sian saluhut dosa nami be. Adju mahami marpamuati ho di hagalion nami. Sesa dosa nami asa talup hami. Pararommu, pakyommu gabe ula-ulam. Jalataruli di pasu-pasum. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu peleang tu pembangunata. Tuhan
Tatangyak komma peleata. Ale de bata amanami na di Banu Agijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa nama uliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhaseak kami peleanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banu Agijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banu Agijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddim. Dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu Tuhan. Rencana indah telah kau siapkan bagi masa depanku yang penuh